Okay, ndifuna ukuthetha man nabantu abakwaziyo indiva, yabo. Siyabona man apha emhlabeni, ndingatsho, okanye apha ke Eastern Cape, okanye apha kule ndawo yethu, ba zininzi izinto eziphucula abantu abangosisi, yabo. Zininzi nee-initiatives ezakhiwayo for abantu abangosisi. Fumaniseka uba mhlambi umuntu oyibra uyakwazi uvula into ye-sanitary pads, into egrand leyo, andithi ayikho grand. Uyakwazi uvula into ye-sanitary pads, weke iwe grand, azise ebantwini. Fumaniseka uba the older they go, umuntu uyakwazi ukwenzelwa mhlawumbi neento ezifana nee-baby shower, yabo. Like zininzi umuntu kubekho nee-events whereby kuncokolwa ngee-issues zabantu abangosisi, yonke lawo yakhona. As much as ke ingathi misogynistic, but zininzi izinto esiparticipate kuzo in society ezikhulisa abantu abangosisi. Nasemisebenzini ufumaniseka uba le problem, if ibisenziwa ngumuntu ongumjidi, mhlawumbi ngeseyiyeke neso sibani, ngesegxothiwe, but umuntu ongusisi uyophulelwa, yabo, into ezinjalo. Zininzi izinto that grow the girl child. Andithi is enough, andithi kurongo, but I'm just saying uba ndinesicelo soba singalibali amakhwenkwe, yabo, because it's possible into i-development can coexist, like i-development yabantu abangosisi neyabantu abangobhuti singakwazi ukuphila zoyi-two. Akho need kuye kwabanye ukuze kudevelophe abanye, ukuze kube grand, yabo. So if you can man, khanicingeni ii-ideas eli hlobo nicinge ngalezi ideas, because khacinge ngento yoba ayikho ibirthday yomntana wekwekwe, okanye ke mandithi ke laa xesha lethu mhlawumbi zikhona ke kwezi ntsuku siphila kuzo, but wena tasitipa zange uyenzele i-16th birthday wena, bra. Ah, zange. Waxelelwa nongoba i-21st yakho ukoluka kwakho, ingathi uba ukoluka ne-21st ezo nto zihlangeneyo, but kusetyenziswa loo nto uba 21st ibikukoluka kwakho, uyabo, as always, and then that's it. You will fend for yourself for the rest of your life. Into eyenziwayo xa uyikwekwe kukuba mawuyokoluswa xa ube yindoda enye nenye, uyazibondela, akho nto zithini kuthiwe hayi, uboy ndimseko into ntoni ethile for uba makazi-enjoye olo hlobo lakhona. Ingathi le happiness inegender eyi-one, le yobomi ke xa ungumzali.